Pazi kuda ideš, traponjo? Pardon, ko sadi stogove na moje stazi za šest? Si trapav kao slon. Pardon, ko gaji zečeve na mom omiljenom putu za hodanje unazad? Pardon, ko ređa plotove na sve strane, a? Sinoć su postavili mesec na drvo po koje se rado češe. Posle se ljute kad moraju mesec da dižu sa zemlje. Nisam ja toliko trapav koliko je sve lomljivo, sklono padu i pogrešno postavljeno. Ja sam u stvari okretan kad se setim jednog svog poznanika slona. To je jedan slonouh, slononos, slononog i slonorep slon. Da, jedan sasvim slonast slon. Šta se sve njemu dogodilo? Hoćete da čujete? Na početku je svet bio sređen, prosto kao pod konac. Na mestu svaka cigla, cvet, šolja i lonac. Ali onda se pojavi slon i stade da traži sebi oslonac. Znao je da se drvo na drvo naslanja, ali na koga se slon naslanja, za to nije imao znanja. Morao je da proba i tada nastade strašno doba. Naslonio se na sto se rastočio. Naslonio se na leto se razletelo. Niš je uništio, zoru razorio, sito usitnio. Da se jadan za zelen bor nabori i njega bi jadan oborio. Jednog dana slon naiđe na noćni mir. Sred tog mira stajao je klavir. Noćni vetrić je pirio, slon je ušesa širio, razmišljao i žmirio, pa se naklavirio. Kad se slon naklavirio, klavir se rasklavirio. O, čudali noćne svirke, zajecaše tanke žice, poskakaše sitne dirke, zacvileše sve tri noge, beše to kraj njine sloge. Od klavira iza slona nemirka osta vrlo čudna zbirka. Šareni se joj prostirka, onde noga, ovde žica, tamo bela, onde crna dirka. Vetrić prestade da pirka, na uzbunu zvone zvonca, a slon i dalje traži sebi oslonca. Zatim čezne dušom svom i još usput pravi lom. Dokle god je taj slon bez oslonca, priči nema ni kraja ni konca. Vidite da nisam ja najtrapaviji na svetu. Vidite da ne pravim ja samo štetu. Ko to sada pade? Aha, noć je pala i malo se ugruvala. Šta možemo kad je trapava? I na kraju da kažemo mudro, tandara broć, dakle, laku noć. I u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog panja, svi pod obraz il šapu il ruku, došlo vreme da se lepo sanja.